Mi nah talk bout dat gyal, yuh know, man. Mi a talk bout di car. Di car. Di devil strong, yuh know, man. A weh yuh come from, mi G? Hell. Come from frighten mi. Yo, a who yuh? My name yuh just call a while ago, yute. Satan! Mi something. A mi buck yuh toe. Deh yah when yuh buck yuh toe. Oh no, a true a bwoy bun. A true a bwoy. Come, come, come. Weh di bloodclaat yuh a call mi name fah? Dat weh do nuh mankind more while love blame mi fi things weh mi don't even know bout. No, no, a true mi always hear mi mother a seh, she always a seh devil strong and thing, yuh see. Mi ask yuh something. Duppy ever box yuh yet? Nah. Imagine if mi box yuh. Alright, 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 alright. Sorry, Satan. Mi G. Yuh want mi carry yuh go a hell wid mi? Go mek di demon dem fuck yuh and suck off yuh hood? Di demon dem a girl? Watch yuhself, yuh hear? Alright, mi gone. By di way, yuh ugly spupa seh mi fi hail yuh. Yeah man, hail him up back deh fi mi too. Hail him up back deh fi mi. Di devil strong again. Jada, Jada. Crazy out here. Crazy out here. Mek dem know money we a pray fi dis year. Team Crazy.